nico gihugu cyonyene numvise ushatse kuja kwigamo bakurihira itike ry'indege akabijya ko mu Buhindi no muri Malaysia nico kubera ko habaho oya sico kimwe ni kubera habaho ico bita program exchange program exchange ni kuvuga urashobora kugenda nko muri shogena muri Malaysia ariko ukavufisa admission izo kwigisha umwaka umwe muri Malaysia undi mwaka wige mu Bwongereza muri UK Europe Belgique zijya za Allemagne uvuye muri Malaysia iyo opportunity nayisanzeyo yo novuga ko ari nziza cyane kuruta uko ucugira ubumenyi bwinshi cyane ukigana imico itandukanye mu bihugu bitandukanye. Donc urona nk'ubu turafise abantu bakunda ibihugu by'Uburayi siri twiye gice ca Schengen. Yego. Umuntu kumbe ashaka kuba yo harondera bikanka agahitamo ati okay reka jenje kwiga umwaka umwe muri Malaysia urumva ho ncangira mu direct. Yego. None ico gihe n'ishuri rikurungika canke ni ubisaba? Ico gihe n'ishuri rikurungika kandi byose ravyifatira mu maboko. Wow. Yego. Paramedicale Bubanza niyo nigamwo ndabaza ati none bigenda gute niho yacamo amakuru yose none byokunda nkagira amadidane menshi kuko nta handi nari bwumva amakuru kandi vraiment sinanaba naho no yaronka nibera igihanga kandi novuga ko naje Bujumbura ntangoye kwiyumvira gutangura kugenda mw'ubwo Buhinde naratangoye kumenya iki gisagara. Okay. Rero niho mpeje exeta isubira kumbaza ati mbe warabajije papa wawe hama papa ndamubajije ati narabikwemereye kuva kera ariko wowe higa makuru bisigaye genzo bigukorera. Okay. Mu nyuma rero ayo makuru ndayarondera numva ngo nitike ndege barayindihira ati ugiye kwiga bacha kwiga itike y'indege toya ati byo ntibivaho ndatanga ugiye kwiga mu Buhinde nk'akarorero ubajije ati kubera iki ibihugu tuhana urubibe atari byo mujamo ari byo tujamo iyo ngiye kuraba mu Buhinde nk'abantu twigana bonyene sanga bava muri Afrika yose nibyo kuri n'abatari bazi ko bikunda bamenye ko bikunda sinifuza ko wobaho nka jewe narinze ngera mpeza ntaza amakuru novuga ko ari nk'akabanga Imana yaciye inyibira kandi urumva we ntwari ufise ahantu ugenda wiyaderesa ngo jewe ngi muri kanje hariya niyo babizi bongire ukunda ntivyari gukunda kwe abasafu nayitunze mpeje amashuri. Okay, yes. Reka ndabaramutse ndabifuriza amahoro y'Imana n'abantu maze yongereka amagara meza n'amafaranga niwa muhungu wanyu omdishanyuma reka mbayikaze cyane kuri Agaciro Media. Nkuko muzi Agaciro Media ni nk'ishure kaminuza yigisha ubuzima ikanakurangira ama opportunity yo gusangiza ivyiyumviro nkarisha bwenge kandi ndema butunzi. Kuri no munsi ni cyahantu hiteka na hitwa muri Niban Travel Agency. Bagenzi murazi ko nukuri twama tubasangiza ama opportunity menshi atandukanye. Uyu munsi je ari cyo mbonye kabisa ndumva nti oya iki naco nohora kabisa. Nico gihugu cyonyene numvise ushatse kuja kwigamo bakurihira itike y'indege. Niho hantu honye numvise ushaka kuja kwiga muri ivyo bihugu tugira tubabwire. Ababigufasha bari ngahi Bujumbura. Bagenzi isi irafise ba umdishanyuma abandi benshi barabigufasha ku buntu urashaka kumva gahima ukajyo ahantu ndi ni Niban Travel Agency mbona neza ko iri imbere ya Star Times ngamu gisagara ca Bujumbura. Star Times nayo murazi iri hafi ya KCB Bank na kaitaje ni nivo ya mbere Niban Travel Agency nikorera. Bagenzi aya mahigwe ngira no gusangiza ndagusangiza ku buntu nabo bantu numvize babigukorera ku buntu indege uzoyifata ku buntu eka nawe ngusabe uha amahirwe umuntu umwe canke babiri ubarungikire ya makuru nabo bayamenye nawe uzobayifatikanije natwe uzobaye umwe mu nguvu z'impinduka musomi ni force pour le bien et le changement aussi umubona kuri screen zanyu ni monsieur Ndayikengurukiye Rodrigue tugoye kazi cyane.
murakoze cyane. Ndekingurukiye Rodrigue numwe bagenzi mu bantu bagira badufashe gusangiza ama opportunity abarundi na cyane cyane kuno munsi aho hitwa ko ari hakujya y'u Burundi hakujya Afrika hariho uburyo dushaka kuje gusumirayo ubumenyi udutahe n'ibindi mugabo reko uyu munsi Rodrigue atuyagisha ubwa mbere Rodrigue tumumenye ninde je nitwa Rodrigue Ndekenguruki nkaba sanzwe niga mu gihugu cyo mu Buhinde usanzwe umunyeshuri yego mu Buhinde yego okay umunyeshuri mu Buhinde yego Ubuhinde bikunze kugaragara iyo twebwe tubona abantu ngaha bagwaye byananiranye bashobora ngikariyo nigaragaza ko aho hantu hashoboka kuba ubuvuzi canke education yaho bishobora kuba biri hejuru gose ego noshimikira cyane ku kintu cya education mu Buhinde surtout no mu buvuzi ubuvuzi bwaho burateye imbere cyane hano cyo gituma ubona abantu benshi bafise indwara zikomeye zidashobora kuvurirwa ngaha mu Burundi bitora Ubuhinde novuga ko no muri education no kuri nko kuri experience ifise jewe ko muri education bimeze neza no kuri ego kuri cyo cha education nyene mudufashe gato tukiganire ko uyu munsi turafise abantu benshi usanga baciye ubwenge mu bisata runaka kandi harimo benshi usanga bize hariya mu Buhindi nigeze kumva akantu gatoya na wa muririmbyi akomeye ngaho mu Rwanda bita Israel Mbonyi nawe nyine yize hariya nawe urumva wavuye ngaho uja kwigayo ego nyezina aho hantu niki gituma mubona ko mutokwiga mu Burundi mutokwiga muri bihugu duhana imbibe kweri ku Buhindi icambere no hagarara kuri qualité d'éducation yo Buhinde ego ikindi iyo ugiye kwiga mu Buhinde nk'akarorero ubajije ati kubera iki ibihugu tuhana urubibe atari byo mujamo ari byo tujamo iyo ngiye kuraba mu Buhinde nk'abantu twigana bonyene sanga bava muri Afrika yose nibyo kuri sanga nigana n'abava muri Ghana ava Cote d'Ivoire abava Kenya Rwanda Uganda hafi Afrika ico ni kinyemeza ko kwiga mu bihugu bibanyi bisumbwa no kuja kwiga mu Buhinde ikindi naco kubijanye na qualité d'éducation nahantu hari bikoresho bikwiye wiga avec pratique iri ku rwego hejuru ahantu uziga nimba uriko biga igisata kanaka gisaba ko hariho les instruments ziba zikenewe kugira bikungura ubumenyi uhindure teori muri pratique utazovuga ngo ikingo cabuze ngo kwishuri ico nico kiza ca mbere nasanze mu Buhinde ikindi naco no gukora turakora cyane bakadukoresha pratique cyane turakora turiga byukuri bikwiye cyewe ntabwo nigeze niga kaminuza y'u Burundi kandi amanota nari ndafise ngo nkompare ku Burundi ariko je nkompa yuko nize muri secondaire byukuri abahindi barigisha cyane kandi baratanga n'ubumenyi ahubwo nkayimiriza n'abandi ni karibu mugabo hari en fait icyatumye nshaka ko tuvuga ko tuyaga mu yagira abarundi nuko nabonye umenga abarundi turi abantu bamenya mu opportunity make bamenya akaryo keza cyangwa amahirwe donc ntakunze kumenyekana mugabo we tugaruke kuri wewe imbere y'uko ujayo Buhindi wabumenye gute wahoze ufise inzozi zo kwiga hanze byagenze gute jewe ndiko ndakura papa agumya ambwira ngo nzokwiga hanze ariko nkabona umengo nta makuru tuzigera turonka yo kuja kwiga hanze ariko mu nyuma ngeze mu wa gatatu paramedical niho nahura n'umugenzi ari hanze arambwira ati
mu Buhinde nimba papa wafise amahera kukurihira woza kwigayo cyenda mubaza ati none bigenda gute yego kugira umuntu ashike ngaho mu Buhinde kwiga narijya niga ubuganga niga paramedicale paramedicale Bubanza niyo nigamwo ndabaza ati none bigenda gute niho yacamo amakuru yose none byokunda nkagira amadidane menshi kuko nta handi nari bwumva amakuru kandi vraiment sinanaba naho no yaronka nibera igihanga kandi novuga ko naje Bujumbura ntangoye kwiyumvira kutangura kugenda mw'ubwo Buhinde naratangoye kumenya iki gisagara rero niho mpeje exeta isubira kumbaza ati mbe warabajije papa wawe hama papa ndamubajije ati narabikwemereye kuva kera ariko wowe higa amakuru bisigaye genzo bigukorera mu nyuma rero ayo makuru ndayarondera numva ngo nitike y'indege barayindihira ugiye kwiga bashaka kuri nitike y'indege toya ati byo ntibivaho ndatanga nabibonye hageze niho bambwira ati ubwa mbere rihaya ndayariha baramuha admission ndabona ko ibintu biriko birafata umurongo akebere bambwira ati burya tino kukurondera passport ati ntuva mu Burundi kuko ambassade y'Ubuhinde kenshi tuzisanga muri mu Rwanda Uganda ariko by'ukuri bambwiye ko ntariza kurenga igihugu navyo ne birantangaza ingene nshobora guhabwa visa ntarenze igihugu sanga ni twari tumenyere tuja mu interview tugenda mu tuja kudepoza amadokima mu embassy niko twumva ngo campus France ngo niko bigenda rero mu nyuma niho bambwira ati shiri dokima kuri DHL passport yawe ati finalement bya bintu nibyo mbona passport iragiye nta kwezi byafashe passport biraje nkironka visa ibiraje y'Ubuhinde nkironka visa agiyemo na muntu umwe wanuka itike y'indege kuri WhatsApp none gato yahugo urabona nifatira kana ku mabanki imwe mu Burundi hari amabanki iyo ugiye gukira konti yawe bakubwira ati ugiye gukira konti usabwa amafaranga nuko ugiye muri izi ugira amakonte y'amadovize nk'amayero cyangwa amadolari bakubwira ati ebana ubwizo kuziyazanye n'amadovize uko nyine ayo kire yako mbwa hariho banki ngaha sinzi ko ndagire promotion nuze banki ubu yaciye hitamo ati hariho ubundi bwoko bwa marketing dushobora gukoresha kandi tukunguka tutatse amafaranga abantu izo konti bacha bazikora ku buntu none nji kuri akantu k'Ubuhinde nivyo ngiranije bo bavuga ati umunyeshure yemeye ko aza kwiga kumbure urumva aza gukora nk'ivyo abandi banyeshure bose bakora yego mugabo ati nitike y'indege tubari murungikira kweli itike y'indege barayitanga itike y'indege barayitanga ntibica no muri banko bo canke he ahubwo wewe gusa uri karagusabira admission aramenyesha ishuri ko aronse visa hama ishure rikaca rikurihira iyo tike y'indege usanga biri muri sinzi ko ari bo babishira mu ma Minerval sinzi ko babirimwe ariko itike y'indege by'ukuri barayikurihira je naragiye kandi nta muntu asubije inyuma okay gato rero nadufasha tugamenya hari kubikoko ngo akaruta kandi karakamira ku bantu ariko nibaza ko usumbije ikintu undi umufata ukuboko nawe kagigerako wowe uri hariya kuko turashobora kuba dufite abarundi batari bake bari bakeneye ayo makuru kandi bashobora gushaka kuja kwigayo wowe ngo wabatanze gushikayo ubafasha cyane gose ntushobora kubafasha kuko inyuma yo gushikayo maze y'umwaka nabonye abanyafrika turi benshi banza ndiyumviye ati none abarundi bose benshi bari ni benshi nabo nyene ni benshi cyane nko kuri nkaho nigaje twari benshi sinzi rero kuri ma university naho narabajije ati mbe bigenda gute kugira umuntu ashobore gushika barambwira amakuru yose ahubwo wa undi yafasha bya bindi ndamenya na byinshi kurusha ibyo wewe yarazi
kuko kumbure wewe yavuga ati mfasha abaza kwira ishuri yego ariko jewe sinashoboye kumenya ibyo gusa naramenye abansanga ku iryo shuri nigako bamwe n'abafasha baransangayo nongera amenya n'abaja ku yandi university atandukanye atari mu buhinde cyangwa aho hantu ndi yego ari mu buhinde aho hantu ndi ari mu buhinde nari mu ntara bita Gujarat ariko ubu naramenye abashaka kuja kwiga aho bita mu Mumbai murahumva mwese naramenye abashaka kuja kwiga New Delhi ko byogenda ahubwo menya byinshi gusumba umwe yari yaranjanye kuko we yafashije nk'umugenzi si ukuvuga ngo we yarabyitse ko cyane kugira bimenye yamenye amakuru yo kw'iryo shuri nyene ego rero ubu nobafasha kandi nabo umaze gufasha si bake kugira bashikeho kubafasha n'ubwo ntibica bizimba ko uzi n'amikoro atari kirenga mu Burundi cyane ukuri ubufasha bwanje ntanga nta mafaranga naka n'ubuntu tu n'ubuntu umuntu wese afise document yamenye mu ishure yatoye exeta akiga amashuri yiwe ushaka maîtrise sata byose twebwe twatwiyumvira ko bitabaho windi birahari ibisata byose haba maîtrise haba baccalauréat haba doctorat byose birabiriyo kandi ndabifasha ku buntu procedure je nta kintu na kimwe mu ndi ego ndagufasha cyo ndaguha gusa niyo payment nagize na je wenye n'ubwanje kuri procedure ya visa kuko nari kushobora kwiyunguruza nje mu Bugande nkagaruka nkarondera nkabyigiramwo je wenyene ariko kubera byaca ku madehashere hama je mu kubiruka bigaca kuri dehashere no kubiruka bikaza mu Burundi nkabitora muri ville nico byo byantwaye amahera gusa bisigaye nicaye muhira ndarindira byose ko vyikora ku mitahe ya papa nakuri yego ndumva uko biri kose nibwo bwa mbere numvise icambere ahantu ibintu bibiri bikomeye bakurihira itike y'indege none habonetse n'umuntu ashobora kubifasha abarundi atabarishishe amafaranga nawe ugura bayo mu ndishanjemo okay hari eske ko hajya mu ahuriya muri abavuye mu bihugu byinshi nta kandi karyo ko gushobora kwiga mu kindi gihugu runaka gishobora kuba ari kibanye caho cyangwa gishobora kuba kiri na kure ya hajya birakunda kuko hari gihe usanga ari umuntu avuga ati jewe ngeranije bijya bindi n'ubuhinde no kwiga mu hajya bimeze gute kuri ibyo je ndafise par exemple ndafise umuntu twiganye baccalauréat aja kwiga mu kindi gihugu mbere cyo muri Europe hama mu nyuma ne yagarutse kumbwira ati burya ati mu buhinde ikintu kibuze yo gusa ni za opportunity twumva mu bindi bihugu mu kwiga bakora ariko by'ukuri education yabo imeze neza tibariga kandi bagufata nk'umunyeshure ni kuvuga na wa mwanya wose muri Europe baba ariko barakora ubuhinde tuba turi kwikaye niko bimeze nico gituma kumbure niyo qualité d'éducation kiba nyinshi bien sûr cyo gituma qualité d'éducation kiba nyinshi kandi abantu baca bagira ubundi bumenyi cyane nukuri sinayigeze nsanga hari ikindi gihugu ngerageje kwa bose twiganye bagiye mu bindi bihugu bakabiraba keze je naciye ngumayo abo baciye baja mu bindi bihugu kuraba ko baca ama maîtrise vraiment barambwira bo baratanga bonyene baritangira intati nukuri twe twariga aha twe twicaye nta kintu dukora tuva ku kazi tubazwa uku bigenda uku kandi tuba twiga igisata kimwe kuzi kuko urazi ko maîtrise ari spécialisation uba uri kuriga bimwe yaririze muri baccalauréat ego ni kuvuga mugabo mpereje mu buhinde ndashobora gukenera kuja iburaya cokoroha gusumba ko noba mvuye i Burundi nje iburaya ariko ugumuri umurundi yego nico nkunze kubwira abantu iyo ugeze mu buhinde wamba wibaza ngo jewe ngo cengenda ngo muri ambassade y'abafaransa gusa kuja mu Faransa ngo birakunda ariko wibuke ko nubwo uja mu buhinde passport yawe ari Burundi ufise passport y'u Burundi kandi passport niyo bashiramo visa yego rero mwico gihe ntabwo biba vyoroshe nico kimwe document zimwe vyose ni bimwe kandi ufatwa nk'umurundi
uri muri effective y'abarundi bariko barasaba visa baje mu bwo Bufaransa canke mu ico kindi gihugu wifuza kujamo ariko ico no gira abantu education y'ubuhindi ni karite kubera iki nk'ubu habonetse opportunité yo kwaparayinga mu bihugu bitandukanye ku isi nta muntu azovuga ngo ndarogese diplome ngo ntayonse kuko by'ukuri no ku isi education y'ubuhinde ni nziza cyane diplome yahira ubashwe irubashwe kabisa ariko ndamaze kumva ko hariho abanyafrika bagenda kwiga mu gihugu ca Malaysia hari amakuru naho abantu bo hafise ko Malaysia nk'uko ari igihugu kibanyi c'ubuhinde inyuma yo kumenya ubuhinde naragerageje kuja hanze y'ibihugu naho nyene kuko narabonye ukungene babibaza nuko babisaba nuko bigenda rero nararonse amakuru kandi yizewe no kuja no kwiga muri Malaysia hejuru y'akabirya ko mu buhindi no muri Malaysia nico kubera ko habaho oya sico kimwe ni kubera habaho ico bita program exchange program exchange ni kuvuga urashobora kugenda nko muri kugenda muri Malaysia ariko ukaba ufise admission izo kwigisha umwaka umwe muri Malaysia undi mwaka wige mu Bwongereza muri UK Europe Belgique zirya za Allemagne uvuye muri Malaysia iyo opportunity nayisanzeyo yo novuga ko ari nziza cyane kuruta kuko ucugira ubumenyi bwinshi cyane ukiga n'imico itandukanye mu bihugu bitandukanye donc urona nk'ubu turafise abantu bakunda ibihugu by'Uburayi siri twiya gice ca Schengen yego umuntu kumbe ashaka kuba yo harondera bikanka agahitamo ati okay reka jenje kwiga umwaka umwe muri Malaysia urumva ho ncangira mu direct yego none ico gihe n'ishuri rikurungika canke ni ubisaba ico gihe n'ishuri rikurungika kandi byose ravyifatira mu maboko wow yego ni bigaragaza rero ko bitokwanga oya nivyo kwanka n'ukuri ushobora kuja muri kwiga muri Malaysia umwaka umwe yavyanditse no kuri admission yawe ku mwaka wa kabiri uzoca ubiga mu gihugu kimwe mu vyo muri Schengen aho twita Europe aho Belgique Allemagne n'ivyo byose bihugu barashobora kwigayo kandi urumva ni opportunité kuri wewe none nk'ivyo wonye bijanye no kuvuga ati nziga y'umwaka umwe muri Malaysia nje ngenda kwiga Iburaya ico gihe ukibisaba iryo shuri ryo muri Malaysia urabisinyara ko uzobikora gutyo ego urabisinyara kuko ama programs faculté novuga ibisata bisanzwe bizwi ko uzogirira program exchange uko kunguruza ni bisata si byose cyane cyane ibishoboka harimo ibya economy hari ibya economy hariho iby'ubuganga bimwe barabiguha rero nka je uje ntumbereye no bikubwira ibisata bizotuma ushobora kuja Iburaya direct opportunité yo kuja Iburaya wandanye umwaka wa kabiri uvuye muri Malaysia kwiga mu wa mbere kandi uwumva ugeze Iburaya nta nubwo bakubwiye ati wapi hari yanye ya shuri nta karite uzustuteza gutangura mu wa mbere kandi ari amasezerano ma university abafitaniye namazana no guhana abanyeshuri university ziba zifitaniye nico gituma rero umunyeshuri wabo bamufata nk'umunyeshuri wahariye kuko nabo barabarungikira abanyeshuri muri Malaysia hari abanyeshuri Iburaya bakaje muri Malaysia yego akaza muri Malaysia akaza bakigana n'abandi bana canka aba muri Malaysia bakaje Iburaya yego good nico gituma ari shuri cari gukorera nivyo nyene kandi navyo murabikorera abantu atacyo mwabasabye cyane gose navyo ntaco tugusaba gusa iyo procedure ya visa yonyene yego nkuko bimeze mu Buhinde hamaho umugabo itike y'indege baririhira canke bararirihigo naho oya ho itike y'indege baririhira ni Malaysia ugiye kwiga uririhira yego okay kandi kubera ku opportunity kaba karenze ko
kandi ari ishuri mwumva ryamaze kubaka izina yego akaminerevare kaba kisununuye gatoyi gusumba iby'ubuhindi hey okay nyani ni nuko kuntu umva bashaka guca aya babi profit abajiburaya okay hari isinogena nakubajije ko muri mukurangiza ko mwatembereye cyane muri ico gihugu c'ubuhinde nzigikunze kwakira abantu mu vy'ubuvuzi ko numvise mufasha abantu mutiri murabaka amafaranga reka mvuge nti muragaheza gigo mugabo none umuntu mu Burundi ashobora kugwara pe akarondera kunaje kwivuza hariya mugabo gasanga chaki ni wavuze nyene cingorane y'amakuru none ndamenye nje kwivuriza hehe ko rendezvous ndayironka gute ntumbere mu docteur uyuhe muyihe kabine so ivyo navyo ari cyo mushaka kubifasha abantu mu gihe byo kenego ego cyane nico turagikora kuko ahantu baye nawe uraja kwa muganga sigura ati ntuba narashoboye kugwara ndi hariya nkaja kwa muganga ahasanga abanyafrika bavuye muri Afrika baje kwivuza naragerageje kugira amakiriosite yo kumenya ati mbe mushika ngaha gute igenda gute ko je navutse numva mu mateleviziyo bavuga ngo umwana gwaye umutima ngo bimeze uku tugira kandi duterereye kugira aje kwivuza hanze ngo bamwandike kuja kwivuza mu Buhinde no babishoboye rero nabonye abandi banyafrika bava mu bihugu bitandukanye bari kuri iyo hospital ndabaza ati mbe bimeze gute ndumuntu nkunze kwaza amakuru cyane kandi camenya nshaka no kumenya ukungene no bifashamwe abandi yego hama navyo ndabimenya barambwira ukungene bigenda ubu rero jewe unambajije ati hospital nziza mu Buhinde noja kwivuriza ko bwa mbere aranambaza ibintu umuntu agwaye ko narabajije barambwira ati bigenda uku umuntu ari Burundi aba yaronse traitement yi Burundi ibyo byanse biba byarakozwe bakabiraba bakabibona aba docteur no mu Burundi bakadiagnostika umuntu afise ingwara yiniyi tiyashobora kuja kuvurirwa hanze ntabyo ubwo byokunda ibyo nyene nkabimenya kugira ntange ukungene novuga histoire de la maladie y'umugwayi nkayitanga uko yari imeze ukungene umugwayi byagenze ariko kenshi baca prefera kuvuga ati dukeneye umanze umuzane ngaha tumugire consultation turaba uko bimeze dusanze ari ibyo mwe muvuze tuzobandanyiriza ku ibyo muvuze ntidushobora gukorera ku by'abandi bakoze atari twebwe aho rero mwico gihe rero invitation ndayigusabira iyo invitation ndayigusabira kandi navyo nyene ni ku buntu navyo nyene mu bikorera ubuntu tubikorera ubuntu nta muntu duca amahera araza akaduha abazomuherekeza umugwayi wari we tukamutanga kwizo hospitale ziba ziri distingue mu Buhinde zizwi zivura neza aba docteur babijejwe kuko urazi ko hari specialiste batandukanye ku ma hôpitaux bakamufasha bakadufasha bakaturabira bikagenda neza mu magaheza kaza Buhinde kwivuza yego Rodrigue je numva tacho noronka amajambo yo gushimira sinzi ko no yatora mugabo abariko baradukurikirana nabo nibaza ko boshima cyane nkanasaba ahubwo umuntu wese yoba yumvise iyi video na partage ayisangize inshuti n'abagenzi nyimba ari ma groupe WhatsApp cyangwa kuri Facebook abirangira abandi nkunda kuvuga ni ikintu kiraremera iyo kiri kuri umwe ariko kirakwabuka iyo kiri kuri benshi ubu butumwa ndipfuza kugushikira abarundi benshi bashoboka yego kandi abantu bakwiye no gutera intege nawe mugenzi sizi umuntu rero bagumbye ati wowe ndishanye mabongo wazanye ishuri donc y'agaciro media wayita ngo ni nka kaminuza ifasha abantu kugurura mind ifasha abantu kubasangiza ama opportunity ati yo ni kaminuza kabisa none ariko nawe niwumva ko nawe uri umuhombi ndishanye ufasha abantu mu buryo bwe n'ubwonye kandi abashimiye cyane kwiki kiganiro mugira mushira habona kugira nabari bahumirije bakanure n'abatari bazi ko bikunda bamenye ko bikunda sinipfuza ko wobaho nka jewe narinze ngera meza ntaza amakuru novuga kandi nk'akabanga Imana yaciye inyibira kandi urumva we ntori ufise ahantu
ugenda wiyadressa ngo jewe ngi muri kanje hariya niyo babizi Oya, bongire nivyo ukunda ntivyari gukunda kwera WhatsApp nayitunze nteje amashuri ariko umunsi ukaba uri kurafasha abantu ku rugero nk'uko gose Imana ishimwe biro okay ndawushimiye reka kandi nshimire n'abafashe umwanya badukurikirana muyaboneshe tuzokuhure mu biganiro by'ubutaha bari kumina Omdishanyuma bye bye